Mandwi hati kwlwisarwi Lok Sabha campaign khlaikha salthang Tripura Lok Sabha ni candidate boromgwnang Biplab Kumar Deb, logi tongo Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, BJP haste tangphang kwrak Bipin Debbarma. Amchaini lukurok belai kheno khatung khacha khlaiwi lamsoklaikha tei lukurok bai baksa tongthogwi mwsakha boromgwnang Biplab Kumar Deb. Kokthumni bwskango khuk khengtini o boromgwnang Biplab Kumar Deb sakha, tabukno puila Mandwi amchaio awimungo sopaimani. Lukurok belai kheno ano tei Bharat ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi no hamjago, poito chao. Kwnwi Lok Sabha achukthaino montri bokhorok Narendra Modi no sokat rwnai hwnwi sakha. Aswk simiya BJP, Tipra Motha tei IPFT kwthawi Tripura hao kwtal laibuma swinai hwnwi sakha. করার লক্ষ্যে ঐক্যবদ্ধ হয়ে যেভাবে লড়াই করছে, আমার পূর্ণ বিশ্বাস যে আগামী লোকসভা নির্বাচনে ত্রিপুরার দুটি লোকসভা আসনে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে এখান থেকে দুইজন প্রার্থী ভারতীয় জনতা পার্টির, আমি আর সেখানে কৃতি সিং দেববর্মা রয়েছেন। আর আজকে বহুদিন পর আমি এখানে 2015 থেকে পার্টির কাজ করি, আর 2016-তে পার্টি প্রেসিডেন্ট, তারপর চিফ মিনিস্টার ছিলাম। এই প্রথমবার আমি মান্দাই বাজারে মিছিল করেছি। তো সেটা আমার জীবনে একটা বড় উপলব্ধি যে জনজাতি অঞ্চলে যেভাবে মানুষ আমাকে এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী আর বিজেপিকে ভালোবাসে, মথা, আইপিএফটি, বিজেপি তিনও মিলে এক নতুন ইতিহাস তৈরি করবে। মান্দাইবাসী এবং জিরানিয়াবাসী তার ভাগিদার হবে, এটা আমার পূর্ণ বিশ্বাস।